Tu equipo necesita reparación, realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Bienvenidos a este tutorial donde aprenderemos a reparar un HP EliteBook que no enciende. Para comenzar, asegúrate de tener las herramientas adecuadas. Un destornillador Phillips de tamaño 0, un destornillador Torx T5, pinzas y una herramienta de apertura de plástico. También necesitarás un paño antiestático y un cepillo suave para la limpieza interna. Primero, desconecta el equipo de la corriente y retira la batería. Para esto, utiliza el destornillador Phillips para quitar los tornillos que sujetan la tapa trasera. Recuerda que los tornillos pueden ser de diferentes tamaños, así que colócalos en un lugar seguro y ordenado. Una vez que hayas retirado la tapa, observa el interior del dispositivo. Aquí es donde realizaremos el diagnóstico. Si ves polvo acumulado, utiliza el cepillo suave para limpiar los componentes. La acumulación de polvo puede causar sobrecalentamiento y fallos en el encendido. Si no te sientes cómodo haciendo esto, recuerda que ofrecemos un diagnóstico profesional sin compromiso, donde nuestros expertos pueden ayudarte a identificar el problema sin que tengas que mover un dedo. A continuación, revisa las conexiones de la placa base. Asegúrate de que todos los cables estén firmemente conectados. Si encuentras algún conector suelto, utiliza las pinzas para ajustarlo con cuidado. Aplica una fuerza suave. No es necesario forzar las conexiones, ya que podrías dañarlas. Si el problema persiste, podría ser un fallo en la fuente de alimentación. En este caso, ofrecemos recogida y entrega en tu domicilio, para que no tengas que preocuparte por desplazamientos. Ahora, revisemos el estado de la memoria RAM. Retira los módulos de RAM presionando los clips a los lados. Limpia los contactos dorados con un paño antiestático. Asegúrate de que no haya suciedad o corrosión. Si tienes más de un módulo, prueba encender el equipo con un solo módulo instalado, alternando entre ellos para descartar fallos. Si el equipo aún no enciende, es posible que necesites revisar el disco duro. Desconéctalo y vuelve a conectarlo, asegurándote de que esté bien fijado. Si el disco duro está dañado, ofrecemos un presupuesto antes de reparar, para que sepas exactamente cuánto costará la reparación. Antes de volver a ensamblar el equipo, asegúrate de que todo esté limpio y en su lugar. Revisa que no haya tornillos sobrantes y que todas las tapas estén bien cerradas. Al volver a colocar la tapa trasera, asegúrate de apretar los tornillos con una fuerza moderada. No es necesario apretarlos en exceso, ya que podrías dañar la carcasa. Finalmente, coloca la batería y conecta el equipo a la corriente. Intenta encenderlo. Si todo ha ido bien, deberías ver el logo de HP en la pantalla. Si no es así, no dudes en contactarnos para un diagnóstico más profundo. Recuerda que estamos aquí para ayudarte con cualquier problema que tengas con tu HP EliteBook, sin llamadas ni desplazamientos. Gracias por seguir este tutorial. ¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.